Manipur legang Technopol ki Deputy Commissioner A Tomikan tabo Adult Education ki Joint Secretary oina transfer tawkiba order ado numit humni phawig manunda kakkadabani haina United Committee Manipur na takshilakli. Agriculture Minister nga sidagi laumi singda har marangkai na phangallaga ni hairabaso thausin soigdagi laumi singda har niki na phangalba ngamdre haina Bharatiya Kisan Sangh Manipur Prant na maral sirkli. Framework Agreement yauna isu kaya ki matang na khanan na September taramanga phawgi manungda lengang na assembly ni tham kawgada bani haina political party taragi apunda body ma wediba Committee on Political Parties na taksilakli. Narendra Modi na luching lengang na Rafale fighter jet laiba matam yam lab senfam manghal lehen maral sireguna MP Sishi na su status de Rafale scam di mayo post campaign hawdokre. State Bank of India ki Manipur Chairman Arundhati Bhattacharya na Medicom Boxing Academy ki nauna saba Boys Hostel ngasi sangga na sanado sinakre. Namasung Advanced Hospital da like natin na Impact News ki video editor kaching tabam Bipin Chandra da MLA Thoksam Seta Berta Kumuksam Joy Kishan amadi amju na chingba kaya na sale ki mating pangkre. मैं मुख्यम जरिए दम नियंग बिरब इम्पैक्ट न्यूज़ ने हौजे पुंजा सफब के मरोबे पाव सिंह मियाम दपी जरी Manipur lengang na Technopol ki Deputy Commissioner A Tomikan tabo Adult Education ki Joint Secretary oina transfer tawkiba order ado numit humni phawgi manungda kakkadaban haina United Committee Manipur UCM ki President Sunil Karam na phongdokre ngasi numidang waram UCM ki office ta pangthokiba pawmi singa unaba mada Sunil na makha tana hai lamdam masigi manglam gadaro yam lam ki sarp amabu kankhiba lamdam masigi tanglaba IAS officer amabu lenga gasin award piba ki mahutta transfer thadokpa se UCM na yaba ngamloi masina achumta officer Sing the Ninganabama for Hale, DCA Tompi Kanta say, Technopol District Labor Tha, Lokaktamak Ngai Ribane, Markpo, Kangodana Transport, Taukiba Asina, Housi Yanadun Ladiba, Border Pillar number 81, Gifiba Masida, Manipur Langaka, the India Langakanina Aron Matauranga, Matauraba, Hibasi, Singnaba Lare, Border Pillar number 81, Gianabasi, Lloyd Fawa, DC Tombi Kanta, Atopa Mapama, the transport of Yaroi, Fondoki. Maramasina numit humni pawi manungda lengang na transfer order sikakta taraga de miyam golon na khongjang kya sangchilagane loinana Surveyor General of India na haukiba July kunmanga da tha amagi manungda nauna laktuna Indo Burma border da lairiba yenaba si yengsingane haram laga hauzik pawu lakte ba si UCM na akan mamong da condemn tawe athuba matam da lamdam sigi CSO yauna India madi Burma mihut singa loinana nauna Indo Burma border gi paringa si survey tawgada bni habu wafam pongdor Tungan ba disi kayam pan kre kayam yengre sigi manung sida zamela saba kayam kak leramawne lamgi mangmuda masagi wajja waita punamak thadoga laibaki damaktani haidana mana lepiba stand se masi United Committee Manipur na miyam golonana aikoi maki damakta aikoi lejabani Manipur gi boundary kanana bhono matamda aikoi lenga ke mayokta Government of India ki mayokta Manipur government ki matakta ekoi khongjang changchen gani Government of India na Myanmar government ga su apaba mari lei hairabani na Manipur amsu India ki jaga se henjalak pache Burma gi edu stakeholder Manipur gi laiba India ki stakeholder puna yaur kanda demarcation survey do tawnu gi damta United Committee Manipur na appeal tawjari thawa sada badu tawbiganu Agriculture Minister V Hangkaliana ngasidagi laumi singda har marangkai na phangalagani harabasu department ki thausil asoiba kya yaubana laumi singda har ningthina phangamdre hana Bharatiya Kisan Sangh Manipur Prant ki General Secretary Dara Telem na phongdokre ngasi Manipur Press Club ta paumi singa unaba mada wafam se Dara na phongdorki bane ma makha taraduna hai lenga kasina district singi district agriculture officer singda ngasidagi har yengani haiba pau tabat ki laumi kaya har launan rabagi damak ayukta ki district agriculture officer mamangda queue left naki adumakpu lakliba laumi singa har bek masinga chana dabana laumi kya har phangna kide masigi mathakta har lob lakpu matamna lawfam gi pata purakadabani haiba lenga ki order asina pata leitab laumi kya de har saib phangloi dore adubu pata purakte ba si su achum maran sek amata tawdaba sida pata amade
असाब पता पता वायरग हार लोब कया यावरे मरमसिन असेंगबा लौमीसिंग हार असी फंगनब ngamdriba si कोंगनब लेंगांग अकंगनब थौसिल पाइखटकदबने लोइनना सही खुदिंगी थोकलिबा हार गी वाथोक असी थोअंदननबा स्टेट कैबिनेट की अखनब मिफम पांगथोक्तुना पॉलिसी अमा सेमबिगदबने हाइनसु दाराना फोंदोखी पताम पोरगा हेता हार पीबा इसे याम मरम चादे लोमी द फंगरोय मसीनी खोय किसान जगन पेनरिसे लोमी की स्मार्ट कार्ड सेमद्रिङै मरकसिदा करिगुमदा हार से पीबी बतारगदी लोमी सिंगनसु तसेंगना हार लोबी हाइबा तारगदी ग्राम पंचायत की वार्ड मेंबर ना महा की लोमी दुगी हाउस नंबर मानो उरिबा लो मसिंग मधु मागी आधार जेरोक्स कॉपी मदा मागी सिल यावना आइडेंटिफाई तोर मंगोदा हार से पीबी वाहाइनिङेबा एंटी करप्शन सेल की कामू करीदों लेबिरिनो मसी करीमत तादब्रा मार्केट अहिंग ब्लैक लुपा लिसिंग लिसिंग हार योलिसिबो अमतंग फाब ngam फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की वाफम याउन हौजिक थोलिबा मणिपुर की इशू क्या मतंगदा खनननबगदमक सेप्टेम्बर 15 फाउबगी मनुंगदा लैंगाकना असेंबली मिफम कौगदबने हाना हंदक सेमखिबा पॉलिटिकल पार्टी तरागी अपुनम बॉडी अमा ओइरिबा कमिटी ऑन पॉलिटिकल पार्टीज ना तक्सिलकपग लोनेना एग्रीमेंट असिना मणिपुर मदि नॉर्थ ईस्ट इंडिया दा करिगुंबा मखल अमतगी इंग तप पुरकलोय हाइना फोंदोरकली ngasi nungtil congress baban paumi sing unaba mud committee si convener RK Anand fongdor kibada indo naga gi framework agreement manipur gi ngam khaida singarakliba si yauna tongan tongan mu watho kya khanan ba assembly mifam kauraga anirak yai thoki bai base lainga ki ason bane oirakliba phiba masda lainga na political party sing kauduna khanaba ngamdaba asisu BJP na luching lainga ga si fail oire takjare committee on political parties ti manipur gi issue kya thengna minna ba sem ki bane mekhal gi yenguna punsin ki banate hana gi MLA su oiramba RK Anand makha taraduna manipur assam amadi arunachal pradesh ta leiriba furup singi khandana खुलाई सिजनरग लोन याद मोंग थबक थौरम क्या चथरिब एनेशियन आईएम की इंटरेस्ट इंडिया गवर्नमेंट अरोन फ्रेमवर्क की खुयेक पिनखिबा से ख्वाइदगी चाउबा मिनंबा मने करिसु तौरोय हरबसु 6 शेड्यूल आर्टिकल 371 क्लोज ए न चिंगबा सनबा याई हाइना फ्रेमवर्क एग्रीमेंट पानरी स्टेट की अपुन सक्तम सोप लैरोय हरग करीगदबक मियामना प्रोटेस्ट तौरिबनो हाइबसि मणिपुर लेंगान खंगदबने मणिपुर कायरब मतुंगना फम थादोप कानरोय एग्रीमेंट असिदि एनेशियन आईएम की एजेंडा ने करिगुंबा मणिपुर असम दे अरुणाचल प्रदेश थुगाइनरना बहोनरकलबदि हाइब स्टेट सिंग असिगी मियामगा इंडिया गवर्नमेंट का एग्रीमेंट अमा तौनब मथौ तागने मरमदुना करिसु तौरोय हाइना लाउरिब चीफ मिनिस्टर थोकपिरक्तुना मणिपुर कन्नरना बहोनहरोसि हाइब वफम फोंदोकी लोइदना मणिपुर की ओरक्लिबा इशू सिंगी मतंग सेप्टेम्बर 19 कन्वेंशन अमसु पांगथोकलगनी फोंदोरकी अदुने अदाने हाइद नाथैन लेबसे कोई लेरिबा पुंजरिबा पॉलिटिकल पार्टीज मैम सिंगसिना पांगथोकपम थोकपदम सेशन अमने न खोइस लोगजे अनमसी 15th सेप्टेम्बर से ममांगसिदा सोइना पांगथोकदबसे कोइगी डिमांड नि ngasi NSIM ga tawgera kana ga tawgege we don't know ngasi miam just a handful of मी लिसिंग मरी मंगा लेबा नोई पाई हाइबा आम कांबू सिंगदुगा नेगोशिएशन दौद मणिपुर थुगाइनी असम थुगाइनी अरुणाचल प्रदेश थुगाइनी वाफम सिलाक तारगदी खुलाई पाइदवा मिलियंस एंड लाख्स एंड करोड्स पॉपुलेशन असम की मियाम मणिपुर मियाम अरुणाचल प्रदेश मियाम सिंगसिगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ngasi एग्रीमेंट तो बाइब से मथौ तार याबसे कोइ फिल तवे सिने अखोइ की पांदम कोइना चंगजलकेन खंजरिसे इंडिया की राफेल स्कैम की मायोक्ता मणिपुर मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी MPCC की प्रेसिडेंट TN हाउकिफना पोस्टर कैंपेन हौदोकरे ngasi nungthil manipur pradesh youth congress committee na sinduna poster campaign adu hौदोकपदा MPCC की president TN haukif na hai india da congress ne luchingba UPA lenga ki matamda rafael fighter jet ama laiba matamda subna gi lupa crore chamanga kuntaruk piramba do hauzik narendra modi na luchingba lenga ka sina anil ambani na luchingba reliance group tagi rafael fighter jet laiba da lupa crore lising ama chatruk humputara pire narendra modi lenga na anil ambani na luchingba reliance group ka manaduna praja miyam gi yam पैसा क्या मांगले मसीदगी कन्नन नबगिदमक ऑल इंडिया कांग्रेस कमिटी की नेशनल प्रेसिडेंट राहुल गांधी ना राफेल स्कैम की मायोक हौदोक की खोंजंग अदुगी सरुक मोइन मणिपुर दसु ngasiदगी खोंजंग असे हौदोकपने मखा ताना पार्टीस न मियाम गलोन न मखल मखा क्या की खोंजंग सिंह संगसिन की कने हाइब वाफम सु थमलखी इंडिया एरोनॉटिक लिमिटेड हॉल हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड हॉल से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पब्लिक अंडरटेकिंग ने
aduda pidana government related public undertaking defense concern kamuda pidana Anil Ambani magi political friend corporate ta PCLeraga Indian defense in security se problem create tore Modi gi interest ta India security yonthok pagi pot lakani haibadagi ekhoi gi national president Rahul Gandhi na parliament da putho e aduna ekhoi state level da Pradesh Congress Committee amasung district Congress Committee block Congress Committee da Russell scam se the people of Manipur and the people of India da mana magi state ta exposed to naba public education pi naba haina ekhoi changshin bani State Bank of India ki hanba nupi chairman Arundhati Bhattacharya na Mericom Boxing Academy ki nauna sab voice hostel ngasi sangadu na sanaroi sing da sinakre haurakliba lamdam asigi boxer sing na state amati country asigi mai purak tuna mingsat kinner nabagidama thawa yauna hona gadabni hana Arundhati Bhattacharya na sanaroi sing bu pungning thaugatner na bapauta kya piki ngasi Mericom Regional Boxing Foundation sinduna Langol da leba Mericom Boxing Academy Complex ta SBI ge senthang makhada nauna saba voice hostel sangab gi thoramadu pangthok ki banei mathol ani wangba voice hostel building ase SBI ge corporate social responsibility policy gi makhada lupa koti ani chang sa ki banei hostel sangab aduga mari lenana paumi singa unabada SBI gi chairman oiramba Arundhati Bhattacharya na Rajya Sabha gi MP su oiriba Olympic medalist boxer Mericom na lauriba thodang bu singtha ki loinana sana khona bagi lamda nupi singbu anoba inotama pi bagi damakta su mahak thagat fong doki loinana hauji ki horkli ba angang singna mobile game na chingba tongan video game singda pukning changduna leidiba se laibak thibane asuguma singa se kharada oiraba su kokna ba made lamda masigi mingchat purakna ba Mericom Regional Boxing Foundation changsilakliba paikhalakliba khongthang asida pukning thaugat pa mathau tai haiba wafam su bangna fongdoki Hopefully, this will help people who would not otherwise have had access to sports to come here and learn how to be good in any particular discipline, and especially in boxing. SBI has been doing CSR for 1% of its profits for as long as I can remember. This was not dependent on the Companies Act, which mandated 2%. We are a statutory corporation, so we are not under Companies Act. When we set up the foundation, it was with the idea of doing large projects, because not everybody has the kind of funds that this bank could give, for a single project. And this boys hostel project was one of the first that we gave. Again, the idea was to help our youth. The budding boxers, we are all looking forward to you, seeing you all out there doing your best, becoming professionals, excelling in your sport, and bringing a lot of pride and glory to your country and to your state. Palace compound leba advanced hospital da masagi oiba anaba maram oiduna laikan naduna lerib impact news ki video editor kakching tabam Bipin Chandra Sharma da ya school kendra ki MLA thoksom September madi thamai ban assembly constituency ki MLA khumukcham Joy Kishan anin sel gi oiba mateng pangkhrei ngasi ayok MLA thoksom September madi khumukcham Joy Kishan na advanced hospital da laikan nadun leriba kakching tabam Bipin Chandra madi ma ki yum gi miyoi singa unaki loinana athu matamda fagatna ba wafam kya su fongdoki Amramda All Manipur Working Journalists Union Amzu nasu Impact News ki video editor kakching tabam Bipin Chandra Sharma da sel gi tengbang pi khrei sanfam adu Amzu gi maikai gi Amzu gi President Brojendro Ningomba masung General Secretary gi Thopuri Basukham Nandana Khushinaki sel gi tengbang adu pi bagalone na Bipin Chandra amade ma ki imung manung gi miyoi singa unaki loina na athu matam da fagat pa oida sunu haiba wafam thamki loinana ISBS Construction Gate Managing Director Is Bikram Jitnasu media person asigi layeng badamateng oiner na bagidamag sel giteng bang piki
Masagi anaba madagi khangudana laikidraba kanglei Economic Development Organization kedo gi sinmi arambam bikian gi imung manungda kedo amasung Minister Karam Siam gi maikai gi tengbang pi khrei manung matam chadan laikidraba bikian thamlamba pigliba macha ani gi damak kedo gi maikai gi lupa lising kunmanga amade Minister gi maikai gi lupa lising tara haptuna puna lupa lising kunthra manga gi fixed deposit account hangdok pidana imung manung gi awabada mateng pangki Kwarman Katialda Ima Singi Pochai Tangba Madi Ahing Yarituna Pochai Sanglamba Sinmi Biken Tasigi Kunda Langtabal Mantri Kong Awang Lekai Delebe Masagi Yumda and Masagi Anaba Madagi Laikidabane. Ngasi Laikidraba Biken Imu Manungi Mio Sing the Tengbang Pibi Toram that Minister Siamna Ngasi Ginarol Sina Tabak Chilau Tidan Sentok Lami Liner Namatora Klibasida Akoi Pumnamanga Puning Togat Tangai Fade Infal Yakoibda Mitop Signal Lolitic Macha Todun Lerambado organization as it Tolak Pading Aside Work Culture Masagat Ngamle Fondoki Kedogi Chairman Manitona Lubasigi Sinmi Singna Fanglak Pasel Lagi Nungti Apik Pasen from Kongatuna Kedo Finance and Fun Hangdogli Fanasi Maikai the Gisu Vikan Pigli Bamacha Singna Tungda Lyric Lasu Matamda Soidana Mateng Pangani Lonana Bikan Lighting Matam the Funness the Gilon on a Lauki Basen from Singsu in Manungi Awavi Yenguna Koktok Lahabu from Magna Fondoki. Apava Narolchina Apava Tabak Toropakanda. Pungin Togot Paise, Waki, Tabak Togi, culture ma. Nongamadagi, my bill singing Mating Pangana, Mogi Hingana, Honabakatanatana. Education the Aduda Tabak Toriba, China Osina, metric the first division of whom Europe guys see Manipur society that's over change Germany lies. Shini, a queen a tiraga, and the Maruina, and Grace of in a Kanba. Aduna Samaina Koin Harolsingi, Wakalun, Silakana, a Papa Tabak. Apaba Kanba, Apaba Tabak Tauraba, Aduitari, societies that own by Hungwama, Sungshui Shweden Lagani. Congress Party Taupuva Suwariba Sugnu Assembly Constituency Meleke Ranjitna, Si Minister Karim Kataina among the Hundunang Kiba Awang Batak Yaning Diana, BJP Manipur Pradesh General Secretary Administration, K. Saratna Fondokre, Nasi BJP Manipur Pradesh Maya Loshang the Pangtok Pami Singa Unabamada, Saratna. Congress na lengak chukli pairing matam da thoki ba lengak ki nongmai mang khibagi thaudok adu kamari leina de hana fongdorak pa laibak thibane hau khiba lengak ki matam da thoki ba fake encounter ki thaudok singda mang khiba nongmai sing adu sijinaram loi haningai leite BJP na singna da basu ngamde miyamna Kankidan Bakidama Namsindun Lakiba, Nongway Mamaki Taudok Amadi, fake encounter case, Lishing Amagachamanga, Henmaki Taudok Sing, Miam the Mayek Sing, Kanganer Kongkang Lokotkani, Loinana, Matamaduki Lengakna, Satakiba, Achauba, Senja Tumjagi Taudok Singi Matang the Su Kangreski, Matakta Achauba Yo Haurakani, Lamdamasgi Miam the Yaraba CM Amabu, Hundunang Liberanjit Karama Party da, Mikal Tengaduna, Mute Oi Kibage, Chafsana Kangi, BJP Namakong Somduna Semgat Lagangasina Congress ta Laikiduna, BJP Pu Hundunang Lakpa, Nokning Bafau Viana Fondoki. Honorable MLA, Sri Ranjit Kumbamana, Labour Chief Minister Mada, Karim Pathan Nangang was Masi Equina, strongly condemned away, Labour Chief Minister, Ranjit Kisu Chief Minister, Chief Minister Mada, Asumna Karim Pathan Nangang was Masi Matunda, Tobigan Hana Piltozeri. Nongmai Mange, second Emma de Congressman of the Mangba. Uniform Mange, second Emma de Congressman of the Mangba. Second Emma Congress Party, uniform Pitopam, Amadino Pitopam, wherever. Adusukanam. Involved Toriba, Congress MLA involved Toriba. Chief Minister Oramba, CEO Ibubina, Assembly the Kongibani, Rabina Sandi Civic Hatakta, Hatpanatan Upilitesi, Rabina Karimarano, Rabina Karam underground Yoromano, Ma Hatpanatan Upilitesi Karigram Hibano. So might on a fake encounter the Hatu Mayamasa, Hibano wishes in Sinner Mohangality. Congress Party Chief Minister Oramba, Sibobi, Morel Gounder, Giant of Udabli, Mang Masama with the anticipated bill, any lower lady. BJP Karamba, MLA, Karama Mantrida, anticipated bill of Yauri. Nubi Masa Mabu Hanjan Hanjan is at Mangan Bada, Senabani Haiba, Muayamaki Yum, Miam Changduna Tugai Kray, Yum Tugai Taudoga say, Housing Nahaki Mamang the Infal West District, Mayol Dagi, Karahai Taragaleba, Mafamam the Tokibane. Impact News Nafangu Pauda, Nubi Masado Maki, Sakaigi, Mabubok Tokpamana, Zahia Sigi Mars Tada is at Mangan Bikibane, Nubi Masado Zahia Sigi, Board Naloba Class 10 examination Tana Nabagidamag, Mabubok Tokpanupadu Hangba.
हांग बोर्डिंग द लैखी नुपी मसा अदुगी अपोकप्रीना सिंगनबदगी ngasi नुपी मसा अदुदा थेमलग हंगबदा मबुबोक थोकबा अदुना नुपी मसा अदुबु इज्जत मांगनबिखी हाइबा खंगलकपनि हारि वाफम अदु खंगलकपदगी खोइसाउनरबा लेकाइरुगी मियाम होरक्तुना चेनरिबा नुपा अदुगी मयुम सिदोखिबनि All Manipur National Health Mission Employees Welfare Association na thengnariba khudongchadabsingi matangda Manipur lengang na pikiba thajaba athubu matamgi manungda thabakta onthok pidrabadi makhal makha kya gi akan makhongjang sing lakpa yai haina association sigi secretary KH Jordan fongdokrakli Association asin sindun ngasi Manipur Press Club ta pangthoki paumi singa unaba mifama mada Jordan makhata na hai housing mag status sigi National Health Mission gi employees singi service ta hiram khudimakta grievances kayam lairi hiram asigi matang da Manipur lenga kyaw na mari lena singda khangan khre masigi makha tarak point sahi asigi hauki me thagi kunthra mathoida Association asigi employees singi oiba state general governing body gi mifam pangthokre masida employees singi maikai digi point tara yauba charter of demand pishin ki point tara adugi manung da tolop chang manaba masung EPF P bahibana chingba wafam asida yana puraki hairiba point ani asi tha kunma thogi manung da thabak to onthokani habiki thajab piraki adubu tha ani helaklaba fawbada lenga ki maikai digi thabak ta onthor tana lairi bani haina phongdoraki 2006 dagi hauraga ngasi phawba for 12 consecutive years thabuk tawjarba staff sing sigi regularization gi khana bidab siju yamna laibak thibane hana dagi thabuk tor pa staff khara si data entry operator computer operator office assistant sina singba staff sing si outsource to bana to company am da thabuk tawhon gro moi se noi gi makha de lehen gano na dumaina mamangi chahi amani sidagi dumaina outsource to na hi honorable minister TM director principal secretary platform am da moi ga koi ko wari sanaba level am kakta aduga moina akoi gi grievances sing si time frame amada si bawgi manungda moina complete tobigani haibagi assurance am koi pamjai na khangbidana sumaina sum thaidoga thambi bisidi khoi su makhal makha kya khongjang am sanction bayai matanga swaida break amalojage break matungda All Manipur Students Union amsugi yankai humdor suba mapokumun thoram pangthoki bagi pau amade Manipur amasung malem gi tongan ba I pau sing pudun lakchage impact news pu miging tadun lebiu break matungda mayam mo natarab nokchari loinana bulletin sigi makhata pau miyam pijari Manipur da sapong lakiba mairoi lup singi marakta ariba mairoi lup ma oiriba All Manipur Students Union amsugi yankai humdoi rak suba mapokumun thoram pangthokre panbayai mairoi ohum ni punsi pikhamna kiba kumjale singa macham pan humpumanga gi August kuntareta thokiba khusem gi chak tang bagi mayokta sanction kiba khongjang gi mathangi numit August kuni panda mairoi mayam punsinduna lup ase sem kibane ngasi gi thoramadu mari lenana amsugi president Manjit Sarang themna lamdam asida tongan ba mahiroi lup ke alaibana karamba mai kai da sat kani haina miyam da chamam na ba fawol liba sida gi kokna namagi damak singtam animakta laire ba mahiroi lup sing punsin bachangi tokhai tana amana amagi wakhalol da chanabana khunai asida thokleba issue singi warosin purak ngamloi fongdoki laumi singda ahong ba mamal da har matam chana fangan ba ngamdana kaithel da awang mo mamal da har yolakpa lenga ki achawa maiti ba mane har fangdriba sin maram oiraga khuseng gi chak tang gi thodok amganna hanjil hanna ba honaраклабadi em suna chapchana thengnagani haina maakna fongdoki information and technology IT gi matam masida ngasi gi naha sing educated oirba youth sing segi tungi future si kadom don ha se chaw hangam khagni aikoi gi mahiroi khunaina manpur miyam ga pun sagon narakanda tongan skill development program kyam ka aduga entrepreneur sing jokana ba aduga aikoi gi hagolak liba naha sing asida kui momale bak maza timram da munuk sibang am gi dum spirit am khag chelan bam khag susangi ramad ne amsuna aikoi gi know your campaign hodo kanda aikoi gi horok liba naha sing nangi namale bak naram dam nazati masak khangwa ha ba dugumba campaign junction ba hujarak liba simak manamdana amsugi yankhum reksuba mapok kuman thorum asige iroinana amsugi maikai dagi miyam da pizining ba apel de aikoi thangnari be susing ase matam punamakta aikoi sagon narakanda chatpagi motam asi gi waroi sin purakna ba aduga chakot lom da mang changsin na ba aikoi ngasi miyam na mairoi khunai na matoi na khona minarakanda aikoi lemina ba changi Pukri hongbam memi chanugi mihata senaba rohit nasi kota puthorku matamda miyam irang hokre
irang hauki singbu police ni tiaga sel kap tuna tan khai ba hotna bada nupi ya asoka pa nangki memi hat pa chena ri Rohit ase ngasi kangpok pi gi judicial magistrate first class ki mamang de puthora ki mafamadu da Rohit puthora kani haiba pau fangna bada gi mihat adu gi mayuk ta sen ki ba JAC na luching miyam na court complex ki mapan de ngai gi na laiki mihat adu chena ri Rohit pu nungthil pung ani makai talu matam na court puthora ki Rohit pu court he puthora ta ga mapan de ngai gi na legi miyam na court complex mani na thomjin na ba hona ki irang adu lakshin na ba pung ani hena police ka mung na rabu matungda police na tear gas cell kaya kap tu miyam adu mafam adu dagi takhoki memi mihata chene ri Rohit lak le September ki tang ama fawba police custody da thamnal na ba order pi kre Moreda drug thingnan nabagi damakta Moreda leba public leaders singi apunba conference mangasi Hill Tribal Council ki conference solda pangthokre Hill Tribal Council More ki makhada leba anti drug abuse campaign committee More na chinra pangthokiba mifam maduda tongan organization singi luching ma singna anti drug committee na nisa gi mayok ta paikhalakwa thabak thoram khudimakta makha tana matheng pangani hana phongdokna ki committee asiki convener khuf gangtena committee asina More town manung da masung manak taleba drug yon masing tingnin bagi damakta tongan ba khongthang kaya ama paikhat paga loinana committee asina lakliba September gi tang amadagi More town masung akoi bagi mafam singda drug kamari lena ba drive kaya ama pangthokane hariba sida committee asina paikhalakliba khongthang singa si More miyamna yaiphan ba More miyam gi yai fanra ba oibana More miyam na committee asibu saugat piduna More dagi nisa maru fangna muthat pada mateng pangbiu hai ba wafam mang apil tauki Kanglaipak Communist Party Military Council Progressive na lengaga sina nongmai huran ba sing fab ngamlaga lalaw lup ki maikhum upa bom pokayan ba sing buna kali gidamak yokatuna thamli bana haina lenga ki mathakta wahang torokli lona thingkrab lalaw luba sina thadorok pa cherol magi matung ina luba sigi maikhum uptuna miyam lakta bom pokai han ba sing numit manga nigi manungda matik sab charak pidraga dilaklib September manga dagi taruk fawba general strike lauthokani han akan muwafam thamlakli kumjal singani tarataret ki October 12 gi numidangda KCB gi maikhum upa yawlup sab mioi khuzo kharana terada vom landaduna mioi tara rom son ki badusu lalawlu basigi operation mangal OM ko special team na thijin badu da bom pokayan ki ba mioi singadu kunthra mapan suba Assam Rifles kha kaksing game ta khutling leiram le have khangba ngamle geng khutpu asigi makok thongbulu chingba kaya pa level nga sina faduna cherak pibagi mahuta army camp kaya da hongduna yokotura ngasi su thamli haina maral sirakli Manipur da article 371 clause natraga taruk suba schedule sanahan ba yaro haidura ngasi su UCM gi luching makhada Thongjau community hall da wakat mifam chathakre wakat mifam adu Thongjau welfare club Thongjau Union Club amadi Thongjau apunba maira pai bina punna khusam naduna sathaki bane Taraga Nipalna haukiba 2000 housing hajari basing initiation ai United People's Front UPF ki Kunsuba Foundation de gi thoram ngasi pangthokre Manipur India da pullubadagi ngamkhai gi singna ba yauna tongan issue kya thengnarakoni ha ni UPF ki President W second phongdokre Palace compound leiba lamyan masanglen da pangthok ki thoram madu ko mari lenana W second na status that led by Mipum Kudimana Furb Kioba, Ketna Batam than Apun Magi Wakalo, Sagat Pagaluna, status Gingam Kai Kai than a Tamna Bahona Matam Oire and Fondoki. Manipur through Azes, Puwari Liklam the Manipur Habatim, the Pangtoki Batoramada, Zaliarong Union Assam Manipur Nagaland President Amu Kamai, Kuki NP Manipur advisor Tankosa Hauki Yauna, resource person Kiana Sarugyaki. JCLP nangasi miyam gi mafam da thamliba
India government da ngasi indigenous people singa sigi right singa che aikoi minority wena lejari ba aikoi gi indigenous people singa che mut khidana ba gi damak India gi parliament na ngasi Manipur gi assembly na pass tokri ba ngakoi gi ek singa che aikoi pass torakanda aikoi gi iramdam Manipur se yaiphan nungai na nuksi chana na aikoi gi ireibak iramdam se ngasi machet machet tagadaba sidagi aikoi punna hingminaba punna saukhatminaba amadi emotional integrity mo poraknaba honabada ngasi gi chingtam aikoi punna saruk yaminarasi Thadau Students Association TSA na More Town the July Thagi Tarahumdoida Kuki Purupki Lalobo Anina Landa Kiba Taudoki Wayal Fangna Bachang Shilling Kongjang Sang Shillingaida Hill Tribal Council Morena Pause Singda Kurau Thang Yabu from Fonglaki Habi Mayokta Yaning the Fongdorakli TSA na Thadro Pachero Matung na Taudogo to Gidamak Manipur High Court PI Elma Thaduna Achuma Wayal Fangna Magidamak Sang Shilibasida Kanagumba Organization Amatan Ayat PB and Wabawafum Pongdorakli Directorate of Research Central Agricultural University Imphal Gimiang Makada AICRP on Nematodes in Agriculture Imphal Center Amasung Wavagai Oriented Farmers Club na Kusam Naduna Nomaguiba Lomi Singi Awareness Program Pangtokre Awareness towards nematodes Haibahiramda Wavagai Tingel Lekai the Pangtokiba Awareness Program Duda Lomi Chama Kunmung Sarugaki Tauramaduda AICRP Nematodes in Agriculture Imphal Center ke scientist in charge Dr. Ketrimayum Sumitana Crop loss, importance, symptoms and management in different crops haiba hiram sida wangang duna laumi singda aphabu pothok leiba mai marong thanu na ba pautak piki Sagolban Bijoy Govinda Tera Lokrakpum Lekai Akham Lekai Yamadi Narim Thong Kumantem Lekai Club Madina Konba Mafam Singda Mayai Kabachinjak Yonba Chaba Madi Zwar Sanab Thing Lehana Lokrakpum Lekai Akham Lekai Apun Manupi Luf LAANL na Tokpachiro Lamada Kangalakli Manipur Lengak na Lamdamas Gimiamda India Musung State Lengak na Paikat scheme sing Yawner na Baginamak Satarakliba Kungang Sasi Mission ki Thoram ngasi Thawbal District Vishnupur District Amsung Technopol District Tongan Tongan Mafam Sing the Pangtokre Thawbal District Oina District Adugi Administration Sinduna Kangabok Part 1 ki Kangabok Sorok Wangma Community Hall Lilongi Hangam Thabi Community Hall Amasung Wangjing ki Tentha Kuno the Pangtoki Kungang Sasi Mission ase Vishnupur District Oina Nambol Kendra ki Manung Chana Leiba Kabo Waxing the Supangtoki Technopol District su more the kilometer ahum changchilaga leiba Indo Myanmar ngam khaida leiba Holland 5 khulda Kungang Sasi Mission Pangthoki Kungang Sasi Mission Pangthok leba mafam sing aduda lenga ki tongan tongan ba loisang singi stall sing hangduna beneficiary sing da tongan tongan be scheme singi card sing mairo sing da lairik laisu na chingba polam sing yenthoki ba loina na miyam na su mathau ta ba che chang sing marilena ba department sing de ki tanthok na ki Manipur Proletariat People's Democratic Union MPPDU, Socialist Student Union of Manipur SSUM, Proletarian Feminist Movement Manipur POFM Amade Socialist Women Association SWA Manipur Haribal Lupsing Ashina Punsinduna Lamyan ba Irawat Ningsing Thorom Pang Bakangluf Kabu Committee ma same cray Loinana Cham Kunitoi Raksuba Lamyan ba Irabot ki Mapokumon Thorom Tabu Mamachubna Lakli September Amadagi Kuntra Fawba Manipur ki Tongan Tongan ba Mafam Sing the Pangtokani Haina SSUM ki Chero Lamana Kangalakli Loktak Project Laiba Yankai Mari Suba VSF ki Battalion Kemta Miampuna Kana Nabagi Thorom Mama Angasi Pangtokre Battalion Sinasin Pangtoki ba Mifamada Ningthokong Municipal Council ki Councillor Ward Member Lower Kom Kairap Upper Kom Kairap Sadu KH Aimol Lausulbung amadi Tokpagi Kunza Sing Saruk Yaki Battalion si Commandant Sunil Kumana CAPF ki CTZD recruitment gidamak Laikai Sing Asigi Naharol Singda Lemna pre-recruitment training sing Pangalagani have wafam Fongdoki
Youth Forum for Protection of Human Rights YFPHR na forum asigi President Jiten Yunam gi mayumda Manipur Police Commando amasung CRPF personnel singna tongan minumit singda laktuna ma ki maramda hanglambabu akan mawongda yaninda fongdorakli forum asina status laidaba security forces singna human rights amadi environment defenders singbu kihanba pon basi matungda tawbigano haina su thamlakli Young Progressive and Athletics Club Ilangwam Lekai gi kuntra mangarak subu mapokumon ngasi pangthokre mapokumon gi thormaduda lekai asigi leikidrab ahlaman singda hai leikatun ikai khumna ba utkibaga lunana club asina kon mafam singda leiba chahi yamla bahal singda achama khudol sing tamduna ikai khumna ba su utki Hindutwa fascist no na sapong lakpamadi khunai laivak nongdam haibasida noma yoy bakhana nei nabgi thoramama lakliba September ani gi ayuk pung taramathoi taba matamda Socialist Students Union of Manipur SSUM gi office ta pangthok lagani hana Manipur Proletariat People's Democratic Union thokpa cherol amada pauje lakli housing asi gi oiba sanabagi pauda Baptist English High School Kangpokpi Under 17 Voice State Level Subrata Mukherjee Football Tournament ki semi-final changbangam kray ngasi ayuk Kumalampak Main Stadium na sana kiba football tournament asig ahan league ta Borobekra High School Jirivamna Viren Academy Nonebu Panjal Manga Anida Loinana Tinungai Fovala High School Bishnupurna Springfield School Taubalbo Panjal Taret Amata Maiti Bapi Bangam ki Chatharakliba football tournament asigi ngasi nungtil sana kiba Subal League tana Parvung Higher Secondary School Fairzol Kakshing Higher Secondary School Fairzol na Kakshing Higher Secondary School Panjal Mari amada maiti bapi kiba galona Mari Subal League tana Borobekra Higher Secondary School Jiribama amade Analon Christian Institute Higher Secondary School Chandel anigi match aduna match ki apiba matamna Panjal amata chanabak ngamdaduna draw oiki Department of Youth Affairs and Sports Manipur ki miyang makada Manipur ki tongan ba district taramanga dagi lakpa team singna saruk yaduna chathariba tournament da KSI Sarachandran Mes asigi commissioner oiri lonana football tournament asigi hayeng makata league match sing sanaragani Yankai Mapan Suba Under 14 Voice State Level Subrata Mukherjee Football Tournament ki semi-final match sing sanar na basem sab loi kray ngasayu Kumalampak Practice Ground sana ki bahan league match ta Farvachwam High School Fairzol amadi Springfield School Thawbal ani sana ki ba match aduda mayuk na riba team animak na match asigi apiba matam na Panjal mari chana aduna match adu draw oi ki bagalona na ani suba league tana Kaksing Wari High School na Pinjabati High School Vishnupur Panjal Amasino the Mighty Piki Chatharakliba football tournament asigi ngasi nungtil sana kiba aroiba league ta Cornerstone Academy Technopal na Baptist English School Kangpokpi Panjal Amasino the Mighty Bapi Bangamki Department of Youth Affairs and Sports Manipur ki miyang makada chathariba football tournament asida Manipur ki tongan district sing dagi lakwa team tarahum doin athoyen tanare LI mana match commissioner oreba tournament asigi hayeng sanaga da ban semi final da Kaksing Wari High School amadi Sekhor Christian High School Urkulga anisuba semi final da Springfield School Thawbal amasung Unique Model Academy Imphal East na lamba tawnagani Tha taruki waiba grassroots football coaching program ama Kaksing public ground pangthok hawkre English ngani taramanga dagi hawduna chai khudingi lepalaitana chatharakli ba tha taruki waiba grassroots football gi training course asi All Manipur Football Association gi miyang makhada District Sports Association Kakshing na sinduna chathariba grassroots football coaching asi da chai nipan dagi tara chai taramathoi dagi tarahumdoi amadi chai taramari dagi taramanga fawgi manungda leiba district asi gi nupa macha amadi nupi macha chani yangkai na saruk yari coaching as the AFC B license holder MK candidate kalona na grassroots leader Y Devla Devi amasung KH Kunjangan bi chanuna matau karam na football sanage ni haibagi matang na pigli bangang singa sibutak pi tambi bagi thaudang lauri All India Football Federation gi akana ba thawrama mo oina Manipur gi tongan ba mafam sing na pangthok na riba singi manungda football coaching program asi hawdokpagi thawram aduda AMFA gi president S Sanatomba secretary in charge L
Zoitir Moiroi amadi Treasurer L Dinamani galorina DSA Kaksingi President Y Mangolzau Secretary M Nilo amadi lamdamasigi sana konabu thawa yauzaba mioi kyana pangthokliba thawramudu sarugyaki Manga Suba Thongam Sajau Memorial Mix Kendra Wise Likam No Out Kang Tournamenta Ya School Kendra Kangkut Mai Pakre Ngasi Infalis ke manung channel leba Kongu Makha Nandebam Lakai de leba Laikol Kang Sing Sana Kiba Group Sig League match sama da Ya School Kendra Kangkut na Kundrakpam Kendra Kangkut pu Panjil Kuntaruk Taramari da Mai Thiba Pi Bangam Ki Satharak liba Kang tournament sida Manipur ki tongan ba Kendra Sing ki lak pa Kangku Tarahum doina group mari thong khaidok tona league match sing da akan melamba taunari Works Minister TS Bishwajit ki sentang makada ibuda wangbren khana chawba Kangkur uche kona sindu ni sathariba Kang tournament se hayeng sanakadaba group D ki league match samada Nambol Kendra Kangkur amasung Sagolban Kendra Kangkur anina lamba taunarani All Manipur Mugna Association AMMA gi miyang makada Indigenous Mugna Association IMA Kaksing na sinduna ngarang gi Kaksing Khulen ibudaw kamlang bagi sanglenda numit nini chuna chatharakpa Ani Suba State Level Mugna Championship 2018 Loshin Kray Harbour State ki thakta pangthok liba championship ase Kaksing District ki Deputy Commissioner Nailen Thang na haudok khibanei Championship ase da tongan ba weight category da punna sanaroi marifuni to ina saruk yaduna athoi hen tana ki All Manipur Gymnasium Welfare Association AMGWA na sindra pangthokiba Mr. Imphal West District Bodybuilding Championship 2018 da ahum suba madi manga suba mana lorokhiba salai body sculpture gi sanaroi okpagi thoram pangthokre championship asida mana lorokraba salai holdings private limited ki masa loisengama oina sana khonaba gi lamda hangdokliba salai body sculpture gi sanaroi ani adudi ahum suba mana fanglakiba ngangbam sunanda masung manga suba mana fanglakiba namarapam someni terada leiba salai gi loisang da pangthokiba achama thoram adu mari lenana mathang thagi nipan amadi mapan da patna da pangthokadaba taramanga suba East India Bodybuilding Championship da saruk yarugo da gym masi gi sanaroi wangkhem Mahesh pusu pukning thogat poina sel gi tengbang salai gi maikai gi khusina ki Matanga shoda bulletin ase tension jadring gi mangona na headlines amuna thamjari Manipur lengang na Technopol gi Deputy Commissioner A Tommy Kant bu Adult Education gi Joint Secretary oina transfer thokiba order ado numit humni fawi manung da kakkadabani hana United Community Manipur na takshilakli Agriculture Minister nga sidagi laumi sing da har marangkai na fangallaga ni harabusu hausun soibati gi laumi sing da har nimkina fangan mengamdre hana Bharatiya Kisan Sangh Manipur Trans na maral sirakli Framework Agreement yaw na isu kaya matang na kanyan no September taramanga fawag manungda lengak na assembly ni pam kaugara bani haina political party taragi apun body mo weriba Committee on Political Parties na takshilakli Narendra Modi na luching malanga na Rafale fighter jet labor yam labisen from manghal leh na maral siraduna MPCC na sunga sing state na sida Rafale scam gi mayokta poster campaign hongdok re State Bank of India ki ahan manupi chairman Arundhati Bhattacharya na Maricom Boxing Academy ki nauna saba boys hostel sangaduna sanaro iching sinak re Amasung Advanced Hospital da like another related impact news ki video editor Kaching Tamam Bipin Chandra da MLA Thoksom Setberta Kumukcham Joy Kisan amadi Amzu na chima kaya na sale gi mating ki